Social media o markana viral ongoi tongo o video kaisa nugui mankana norok video ni screen o chela khoroksa mwsai tongo break dance tai bini ukulko bwchajak police kormi rok tei bo je bwskango mwsai tongo omo wngkha kaisa jail saimanka je o chela jail ni yokkhai no tongthokjagui break dance khaikha tai o video jephru social media o viral ongo afuru simi no viral ongjak o video tei saimanka o chela kaisa naisili podartho ni mamla no twiwi romjakmani tai bono 1 bochor ni saja tai 1000 jurimana rwjakmani kintu o chelani nukhugo bini kebo buma buha kwrwi wngma bai bono kebo phiyogna kwrwi amo bai o chela jail no ma tongkha ulo kaisa NGO phaiwi bono 9 mas ni bisingo no jail ni reha khairika tai amo bai tongthokjagui o chela jail ni yokkhai no gate bwskango break dance khainai nangkha tai nugui mankha na norok video ni screen o bo bini gana o bwchajak kwbangma police kormi tei ukil rok tei saimanka o viral video ni mangpili ni chela ni mung Shiba Nagar hinui bo Uttar Pradesh ni Kanauj ni hinui bo chung saimanka hingka khe baksa borok rok o video no nugui hinui tongba khe bini mwsamani bwskango Prabhu Debani mwsama phano se fail wngkha hinui hingke norok bo bahai ma tongkha bini mwsamung no nugui hingke norok muitai hai tebo video rok nungna ni bagui hingkha ani YouTube channel o subscribe khai di।